Halo semua, selamat datang di YouTube channel Masa Kunyah. Video kali ini agak berbeda ya dari sebelumnya karena ini edisi gadget. Yang akan aku review adalah keyboard games merek Vortex series tipe VX9 Pro. Sebelum itu, yuk dukung channel ini dengan cara klik subscribe dan nyalakan tombol notifikasinya. Mari kita sama-sama lihat keyboardnya. Kardus atau kemasan dari keyboard ini warnanya coklat ya teman-teman. Di bagian atas di sini ada merek dan nama produknya. Kita putar ke bagian sampingnya. Di sini ada nama produk. Diputar lagi ke sisi lain, di sini ada merek. Diputar lagi ke sisi lain, di sini ada nama produknya. Diputar lagi ke samping. Di sini tersedia dua warna case, ada black dan white. Kebetulan aku pilih yang white. Terus juga ada 3 pilihan warna outmu-nya, ada blue, red, dan brown. Yang aku pilih di sini, aku pilih yang warna red. Di bagian bawah kardus, di sini tertulis spesifikasi singkat dari keyboard. Ada media sosialnya juga dari Vortex. Di sini ada mereknya. Nah, sekarang kita buka kardusnya untuk lihat kelengkapan apa aja sih yang dikasih Vortex. Nah, ini dia produknya. Keyboard yang kita terima ini dibungkus lagi ya pakai plastik. Begini penampakan dari keyboard yang warna putih. Di sini dia ada numpad terpisah. Selain keyboard, Vortex juga ngasih kita kabel USB. Di sini ada keycap spooler dan switch puller. Ini akan berfungsi ketika kita mau mengganti atau melepas tombol dari papannya. Kabel USB yang dikasih dari Vortex adalah tipe C. Selain 3 alat tadi, Vortex juga ngasih kita user manual sebagai petunjuk atau buku informasi pengoperasian produk. Di sini tertera deskripsi produknya, fungsi-fungsi dari produk, atau cara pengoperasiannya, dan perubahan lampu, warna lampu. Mereka ada 12 mode dan lain sebagainya. Vortex ini asli buatan dari Indonesia ya teman-teman. Untuk outmu pilihannya mereka itu ada 3 macam. Ada blue, red, dan brown. Tingkatan ini menunjukkan dari kliki atau bunyi pada saat tombol ini ditekan. Yang paling halus suaranya itu adalah outmu red. Di bawahnya outmu red itu adalah outmu brown. Yang paling bawah tingkatannya di sini blue. Untuk kabel USB-nya sendiri dia udah braided kabel ya teman-teman. Jadi kalau digulung itu tidak mudah putus dalamnya. Kabelnya udah bagus, udah kuat.
Nah, ini dia kelengkapan yang kita terima pada saat membeli produk. Ada user manual, ada switch puller, ada kabel USB, dan ada keycap spooler, dan satu unit produknya. Ini yang warna putih. Kayak gini ya teman-teman. Secara dekat penampakan dari tombol-tombolnya. Ini untuk dimensinya, dia itu berukuran 387 mm dikali 128 mm dikali 40 mm. Untuk beratnya sendiri dia itu kayaknya 1, sekian. Garansi yang kita terima adalah 12 bulan. Aku order di official store mereka yang ada di Tokopedia. Pada saat check out, harga keyboard ini dibanderol Rp650.000. Mereka kirim barang ini dari Kota Pekanbaru. Nah, di bawah keyboardnya seperti ini penampakannya teman-teman. Ini segel atau dari garansi ya, segel garansi. Terus yang ini tempat untuk nanti kalau kita mau masukkan kabel USB-nya atau tempat ngecasnya. Ini ada kaki atau dudukannya. Tinggi tatakannya kayak gini ya teman-teman ukurannya. Kalau tatakan udah dibuka, keyboardnya jadi setinggi ini. Jaraknya antara alas dengan keyboard. Selanjutnya kita coba pakai ya keyboardnya untuk tahu bagaimana suara pada saat tombol kita tekan. Ini cahaya keyboard ketika lampu ruangan hidup. Ini cahaya keyboard ketika lampu ruangan mati. Selanjutnya aku mau coba merubah mode cahaya dari keyboard.
Nah, sudah selesai nih teman-teman video unboxing keyboard games dari Vortex series tipe VX9 Pro. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton video ini dari awal sampai dengan akhir. Sampai jumpa di video selanjutnya. Jangan lupa klik subscribe, like, dan komen.